Makhomaso amusi munithomme nihuku nna na olelo, muthomme ikanali YouTube Olompa TV. Noopaserya wi eprokarama ela okhanle Okathi wa Murati, vaava nto olelo ninkelahu nave ovaanela ni murati, ola oniitthaniwa Mwanafe Sami, weepoomeela ya vanakhala Porto. Vaava nto onkela awe onileeliherya mwihina nto wiipa wawe, makhalelo awe, ankhala mahiku ala, ni miteko sa nto khamosekamosa. Nyuwo munithomme, ninnuuvekelani wi mwiilepihe ela ekhanle ikanali ahu Olompa TV, YouTube, mwiilepihaka ni moonaka evidiyo seiya, wala hooye Facebook nookhalavo, mwiilepihaka ni moonaka evidiyo seiyaiya, wala Instagram, mwiilepihaka ni moonaka wa evidiyo seiya, wira nto munnuwihe ikanali ahu ela ekhanle Olompa TV. Wooyipisesa, nirwa nto nave ovaanela olelo ni murati ula Mwanafe, anileeliheryaka wiipa wawe ni makhalelo awe, oniira awe nto ookhala wa mahiku ala ariahu. Niraka nto miisuweliheke, niraka nto Mwanafe, tipani okhala thowi, amusi nto amphavelo musuwela Mwanafe. Em primeiro lugar, kinaakhumatsa atthu ene. Kiraka wira kinaatsimiya Mwanafe Sami, mas kilamanlexiye ntsina na Muzee Fakihi, kaakhala onkwahipa. Kaakhala onkwahipa, então khwantzeraka wiipa woowu, khuraka que subir sempre nível, mas kantzeraka kaapaceraka estúdio ya Big Daddy. Khuyara ona mutsini, khiipatsa instrumental tanzaniano. Yo sempre, porque na vida real mi kaari fã ootakiha música tanzaniano. Vanireke Mwanafe, wiipa nno opaserela ekhala ikhola wi amusi ipoomeela vanakhala Porto anninsuwela Mwanafe, vano nto nkalileeliheryani wiipa wenno mpaserele yaakixeene? Wiipa kantzerele 1900, aliás, 2008, kantzerelaka wiipa. Mpakha okhuma 2008 mpakha yaakhela 2021, munoona saisai weeriyari wa wiipa wanyu? Epa, kinnoona normal ne, okhala wira ntthu khaniira wira ntthu khaniivurela. Kinni considere mesmo khiyaatsimiya mma espetáculo ni mmakomani. Então kiyaphwanyaka sempre esingo konto yookhura. Amusi, okhala wi nohaaleela alipa ottena nithomme ekanali ahu ela ekhanle Olompa TV, nintthun'ahu ovaanela ni murati ula Mwanafe, anileeliheryaka mwihina nto wiipa wawe, makhalelo awe, sinkhala awe mahiku ala. Oonileela Mwanafe wi wiipa opaserye 2008 mpakha nto 2021. Nnakhala Mwanafe okhuma nto yaakhela ya 2008 mpakha yaakhela ya 2021, weeriyari wiipa wanyu muphwanyerale xeeni? Entre yaakha tsootene eyo tantzerelaka wiipa mpakha va, kinnoone vantagem, porque até material makina kukithumatsani natthu owiipa wenno, kihaana mwe computador, koothumatse kunnatsaka material mesmo sobre owiipa onwo. Mapura nraka kiconvidaryaka sobre ma espetáculo ni kiconvidaryaka kiphwanyaka nzurukhu ule sempre khiwa investir sempre estúdio aka vakani vakani. Nkaha epoomeela vanakhala munoona sai wiipa wa arati okhala thokharere, munoona sai? Epa, kinnoona normal wira tile himya wira akula ntthu orina esorte yawe ne, yaphiye fazi yaka mi kinniweeliya, ni tambe yaphiye fazi ya atthu akinaku, sempre mi kinkostariki kukhelaka atthu akinaku. Siiso, nkahiki Mwanafe, weeriyari wa wiipa wenno epooma vanakhala, aakhala nyuwo nto muniiranyu maaweha vale yuusivelakani wala nto miiraka maxi kinaaphiya niiveli niriaya lewe wala sai? Ya, sempre konkomathi kinniira wira maxi kinaari okhalakhala kaphiyaka niiveli na atthu ala le makantora xipatthi makoleka aka le sempre. Ntoko arati epooma yela vanakhala. Por exemplo, professor Lai, Pico Fino, atthu sempre anonkomathiyaka mikhereka, maxi mi kinaari okhala sempre kiipaka etthu, atthu yaadimirari kimeexi zinaadimirari ala atthu ale. Vanireke Mwanafe, arati nto akilaathi onaarulelawe nakhala ixapato, taala nto khanle Pico Fino ni professor Lai. Pico Fino ni professor Lai. Ala nto khanle arati ala aniipa masipo ooreerexeya wala saisai? Bem, anniipa matsipo oreera, mas também Annipa tipo ni mensagem tsinwaanane. Mi tsinnikivara arohoni kinnonkomaati kiira maxiyo meexi mutsiniipaya vovo. Etthu meexi mwinreera ninaatsivela atthu ate hiyo atthu tambe mitthu nkitsivela porque aha makantori makina kuhinaatsivela omvala orizari nkhwaye pootu wiipexena niira khaniipa etthu yo maxi natsivela eero hiipa etthu. Vano mi atthu ayo kidzera naawana mensagem ni etsipo tsami tsinaakitsivela tsinaakitokari meexi mwarohoni. Nkahaya mwanafe nkanileeleni weeriyari okathula oriahu nirinto okathi woorikarika olumwenku wooteene nakhala elapo ahu ilakhale ya Moçambique. Mwihinanto wiipa nno mununnuwiha saisai mahiku ala? Etempo eriahu ilava etempo difícil. Mas epa kiniira do tipo difícil mesmo, só muitas das vezes kinuudzari xeeni studio aka. Vano yara governo ehula rakhwira koolipertari vakani ne mi timphwanyaka tampe khulikana kinaatimiye makomani khuraka khwinaka vakani kuphwanyaka 20 aka khwiittokotonyeraka ele. Mexi tempo inci-ene kimphwanya vaini ntsuru studio aka ele tinkivaha ntsuru khuwaaka ntthu khumpakelaka trabalho kuphwanyaka 20 yowiyaathiya tampe khwinyaathiya para conseguir uca. Vaniireke mwanafe onamwiipa ni onamapaka masipo? Kinamwiipa nuupaka matsipo nuwaapakela atthu. Mookhalana estudio anyu walanto munaapakelaka masipo ala estudio kinakhu wala saisai? Kihaana studio aka vate vaava kinaapakelaka atthu. Eniitthaniwa nsina xeeni? Samira Beats. Vaava vanto mwanafe okhala wi moohimya wi munniipa ni mookhalana estudio anyu, nihuku nimosa minwaakhelela anamwiipakavi? Como enakhalela kintthu khatintthu estudio. Kihaana tipo qualquer produtor na atthu awe. Mi kihaana atthu aka ni maprodutor makina kuhaana atthu awe. Por exemplo mi por dia pooti waaconseguir quatro é normal. Quatro, três é normal. Miteko iya anittottopela wala aniiraka saisai? Maneira kidzeri tsinaawaha atthu ale mi kinnaawaha saana porque próprio aina mi nkinaadmitirwa studio aka vano ntthu khumahe trabalho yoonanara. Vaniireka atthu ala anittottopela weeriyari wiipa nno okhalele Samira Beat. Wenno Samira Beat nno. Amusinto munithomme nihuku nna na olelo niranto wiitthana evidiyo elanto okhalele amuratti mwanafe Sami wiranto nyuwo muttattele muraarelo. Nnoorowanto nikelelaka ohoolo namala owiriyana ni woona nsipo nene nenna. Samira Beat, tipo tá a voar. Mwanafe Sami, Sami, Samira Beat. Esta é a nossa melhor forma do nosso controle. Arruma com a xena. Chuta! E quando é assim, o mundo inteiro reconhece que a nossa qualidade provém das nossas mãos. Tata mwixala we, ohinwe ohimiya hoona. Tata mwixala we, ohinwe ohimiya hoona. Mwaarina nakosenyu kulantiyana mwaana mphavela. Mwaarina nikhutinenyu kulantiyana mwaana mphavela. Tata mwixala we, ohinwe ohimiya hoona. Tata mwixala we, ohinwe ohimiya hoona. Mwaarina nakosenyu kulantiyana mwaana mphavela. Mwaarina nikhutinenyu kulantiyana mwaana mphavela. Hakuna Matata. Tata mwixala we, ohinwe ohimiya hoona. Tata mwixala we, ohinwe ohimiya hoona. Mwaarina nakosenyu kulantiyana mwaana mphavela. Mwaarina nikhutinenyu kulantiyana mwaana mphavela. Tata mwixala we, ohinwe ohimiya hoona. Tata mwixala we, ohinwe ohimiya hoona. Mwaarina nakosenyu kulantiyana mwaana mphavela. Mwaarina nikhutinenyu kulantiyana mwaana mphavela. Tata mwixala we, ohinwe ohimiya hoona. Tata mwixala we, ohinwe ohimiya hoona. Mwaarina nakosenyu kulantiyana mwaana mphavela. Mwaarina nikhutinenyu kulantiyana. Três Caras Play Sound, mano. Tata Mwixalawe, ohiwe ohimiya hoona. Tata Mwixalawe, ohiwe ohimiya hoona. Mwaarina nakosenyu kula na mwaana Mphavila. Mwaarina nikhuthinenyu kula na mwaana Mphavila. Tata Mwixalawe, ohiwe ohimiya hoona. Tata Mwixalawe, ohiwe ohimiya hoona. Mwaarina nakosenyu kula na mwaana Mphavila. Mwaarina nikhuthinenyu kula na mwaana Mphavila. Weeriyari wa eprokarama ela Okathi wa Muratti, vaava nto naakhalahu noonaka ela evitiyo wa muratti ula nikhalahu nivanelanaka nno, mwanafesami. Hoona ni noottotela muraarelo, ela nto evitiyo okhala tiyooreera vanci-ene. Nyuwo minnisiwa Montare? Kinni Montare kimwanene viitiyo. Sempre tari maprodutor aka anuwe enfrentaraka yakixankiha próprio yetthu. Então ti tamwaacimalaka oprodutor aka okifilmariki, khumontari kiolimeji, normalmente áudio kinimpaka owannyaka wenno, so kinsuwela omwaacima filmador para okifilmari. Epa, itimi kinoona khumu katthuna kinahiyari imagem ye, kaetthune vale, kinaanexa kinaakuxa imagem tsaka iye. Vano nto weeriyari moohimya wi estudio mookhalano ni muniipa mummana mmansanyu, muniipa mmansanyu, weeriyari wa ikaruma senese yeya, niireke wi muphwanyele owiipani wala okhala poosi nuuvahani ikaruma senese yeya? Ata mama mwaipani motinraka kuphwanyaka enaivaaka khuwakhunye ati sempre khiyattottelane, yakiira kifalta kiyathumaka material para utsariwa va studio. Maxi ukhala nakhala poosi nuukaliheryani mwiiriyari wiipa wenno? Nata nkinatthu mphwanya poosi. Nkinatthu mphwanya poosi. Masi kinnimpheela sempre. Nkinatthu mphwanya. Ole nto ntthuna wiivahererya wira ankaliherye mwanafesami, onnivekeliwa wira nto mwanafesami araaneke ohoolo wa miteko sa soowiipa, saaphwanyeke anamwinci-ene poomeela vanakhala Porto ni mapuro khamosa khamosa. Mwanafesami, niraaka nto nuukohakani epoomeela ya vanakhala Porto moonileela ottuli, wi Premisor Lai ni Piku Finu ala nto taaratti, nyuwo nto munaarulelanyu ixapheu wala monkoma muniiraanyu ale nto anniratta. Vano nto nave, ala alopwana, vano okhala muthiyana nyuwo nto muniiraanyu maxule onniipa epooma ela vanakhala? Ahaavo nthiyana meji mutambo nimwaadimiraryaka ne dama ija ya onniipa nilexe ola mami Damariza tambo onniipa. Vano minnitthuna nakhala okhuma na música na atthu yala ala okhuma Premisor Lai, Piku Finu, mami Damariza ni dama ija. Bem, mi sempre kihaana sonyo okhuma na evidiyo na atthu ayo meji mwiti kinekethela pwehu ila enaakuxitari, kiniirela pwehu ila enaakuxitari. Enkuxitari tsai, wanreelaka ntoori lelo avo nuwooniya tsoocuwaniya wira kimphelo opakani vidiyo. Yena khanuuvahe permissão ele porque onkontari mwanatu tiipuwe ano mphelo kela mercado mwaaprovetari yena. Então enaatorna difícil tinkhala kitentari kimwanene kiipuxari mpakha ontthunaka okhala nível woowaphwanya atthu ale awo kinahaaphwanya seku waattamele. Majuro owirela yira va kikhumane vidiyo nraira, wane kuwetsa 7 milhão ntsurukhu 1 milhão. Maxila paxeriya woona etthu yeeleela elapo sookhopela siniiraneya wala siniiraneya elapo ahu ela ya vanakhala? Etthu yeniiraneya mwinci-ene owannya hunno nakhalanno porque hinno nihaana etala, nno nirina etala ni khanirina mananna. Khalaka fraco mesmo. Ela eluluwana ni etiikhi ne? Etiikhi. Nunu khana etiikhi le minci-ene, nunu apertari etiikhi minci-ene. Maxi waani osivelani okhumana vidiyo Premisor Lai wala wiipana Premisor Lai wa Piku Finu, dama ija, mami Damariza? Yaani akicivela atthu tene apakani vidiyo. Sanukhala wira kirina epuderi tsaya ne makhalelo ankirina. Veeriyari makhalelo anyu, wiipa wanyu ni makhalelo anyu mahiku ala, okhala wi okathula ohiya thokorono viru. sookhala itthu nto soovirikana sikinaku sininkottiherya mutthu ohakalala, sookhala sikinaku siwira ninakhala makutokutho. Oonyeka nno naata nkinoona porque sookaxeleliya vale. Kinonkoma athimmwe studio aka mmwe. Enakhalaka so zinkhala tsa tthu tsikhaani, meji kaheena zootepexa anonkoma athi aka mmi kiyakhala tsukululu, wira, "Ei, yaari fulano," naata nkinoona. Pano nto weeriyari wiipa wanyu maaphavela sayi, mwihina wiipelwa anyu maaphavela sayi wira akhala aniira mi kimphavela ophiya okhopela, akhala aniipa wira miyo nto kimphavela nakhala kiphwanyeke etthu, vano nto miipaka masipu anyu muniira nto sayi, mikhale sayi? Mi kiipaka sempre soonyo aka tiyookhopela, ni wiza acutara kimwanene, ni waacutara mutsi aka. Weeriyari miteko ya ninittimakela omakisironi, okhomoni, weeriyari porokarama ela Okathi wa Muratti, Olompa TV, olelo nto naarinahu, wala nto nirinahu muratti ola Mwanafe Sami, ninsuwelaka ni anileeliheryaka makhalelo awe, sinkhala mwihina nto wowiipa wawe. Aakhala nto epoomeela vanakhala aratti ahiniipa saana, ahininwurana naakhwaya. Ya, anakhala vakantthwane. Aratti ahiniipa saana, so ki, pa qualquer ntthu onkomathi, pooti hiipa saana, niira mi kinniipa saana. Ni ahininwanana tiyaatale, porque emphwanya xeeni, ahawa akinaku ahininwanna wira para ophwanya efaama, ira mi kinvehe fulano para aprovetar ophwanya efaama. Ayo kanttwa tiyaatale. Ni ahiniipa saana tampe sempre haavelexitaya. Ni mi pooti tihaamutsika tampe tihinatsiwela atthu niira ira, oh, Mwanafe haamutsika tampe ohipalaye saana. Sempre yo kinfaltare. Maxi va munaaleele xeeni maalumo alipa ala ahintthunaka okhala amosa naakhwaya, ni ahininwarana siiso anari nto aratti, ni muteko yoola waakhala muteko waareerela atthu opatthana, akeliheryaka muhoolo, vano nto munaaleele xeeni wa atthu siiso? Mi kinaalela atthu awira ala annyokhana ni ala ahinnyokhana, muutsikha tsa ipa vale sempre akhanneke eforsa wira mi etthu akela kiipe para ophiya ohoolo. Ale anaaveeha akhwaya mi kinaavaha ekonselho wira yinnyele waaveeha, porque ntthu kela mmercado kaheena onveeha nkhwawe. Enkhala esoonyo, kizeri tutipu ane empreparara omwanene para wira kipake reforço para miyaano ophiya ohoolo, enakhalake kaarweene eyo para weettele empresário heliya ntansa, khineetta veekha eneemelale. Vano naaya nveehaya ayo, mwanene Nluku onalekelale wira ala khanrowa ohoolo, khanrowa ohoolo. So, onrowa okhala oveeha waya wowe. Sempre, por exemplo, mi kinneetta mamercado, kuphwanyaka muutsikha tsinveehaniya. Maxi makilianti ale mmaniira, "Ii, maxi ololo ninveeha fulano olole. Para xeeni omphele xeeni?" Entawo enkunnuwehaya, kizeri muru naakunnuwa. Kunwekettiya wira, "Para xinyaaka oyo naalavuliya tsammo," entawo kahitthu yoorera. Yenakhala wira khaniwuwa, nnonkomathi awe, hininniwuwa. Vano nimwaakonsileryaka minnyele waaveeha akhwawe. Onkomathi khiya paka muutsikha so para tentar oconquistar mercado awe yeena. Muutsikha tsaatsiveleke anammawaani. Ya, yene iniira kimphela kinveehe fulano para okanyari mercado nampodi. Innyele. Porque atthu mamercado mahipooti wano maali atthu nonkomathi mawannyehu, makilianti ale araavale mercado manaarekela mari wira, "Muutsikha oyo khukitsivela loyo. Eninveeheraya fulano xeeni, entawo nje etthu tsahaya, hinniwuwa va, nara mamercado mmwe." Entawo titthu niwaakonsileryaka, anveeha, innyele oveeha. Ahiniipa saana, sempre iireforsariki para wiipa saana, para okanyari mercado. Titthu enaakonsileryaka. Naleelo vaava nto ninnittimakela okhomoni, maalumo anyu mookhalana, nakhala mutthu anyu waapiiherya anamwinci-ene, weeriyari axipatthani anyu wala amusi anyu anoona eprokarama ela nnokhanle Olompa TV? Em primeiro lugar, kimpaca waaxikhurula aximutsi aka, vano kaaranleke axipatthani aka oteena niwa muutsikha tsaka, ni atthu oteena meeximu ala niira onkomathi kaheliya vale, khiya kilikarela wira, oh, muutsikha tsaka ana muuwelelo va, sempre kinawaaxikhurula oteene niwa muutsikha ye khiya atsivela meeximu. Kinaaxikhuru vinci-ene meeximu. Niphiyaka okathi yoola, noophiya okhomoni weeriyari wa eprokarama ela ekhanle Olompa TV, eprokarama ela enkhuma wa ekanali ela yaaphwanyaka anamwinci-ene ori Okathi wa Muratti. Olelo naarinahu muraatti ola ntokhanle mwaana-fi Saami, muraatti eepoomeela ya vanakhala Porto. Yoola nto muraatti nikhanlahu oovanelana nno maalumo oreera ni amusi ansuwelaka makhalelo a muraatti ula ni makhalelo xeene aniiraawe akhalaka wa muraatti yoola. Ni oohiya maalumo oreera, mwihina nto araatti iikhaleke ooveehana ni onyokhana, akhaleke nto nave oovaraana wira nto akuxeryeke ohoolo wa miteko ya soowiipa, wira nto emaya ya Porto wala nte Mosampiikhi onooriti nno eekeleleke ohoolo. Naaleelaka anamwinci-ene wira nto yiilepihe wa ikanaali ahu ilakhanle YouTube, Olompa TV, miilepihaka ni moonaka eviitiyo iya, nnakhala Facebook, miilepihaka ni moonaka eviitiyo iya, wala nto Instagram moonaka eviitiyo seya ni miilepihaka, wira nto ikanaali ahu ela ntokhanle Olompa TV eekeleleke muhoolo. Nimweera kwaherini, nrookumaana mahiku ala anrwa.